Bestias del parlante amarillo, bienvenidos una vez más a nuestra ciudad, Barcelona. 2014, 14ª edición del Primavera Sound, y aquí estamos otra vez dándolo todo, dando guerra, hiperactivos como siempre, para descubrir qué es lo que está pasando en una ciudad tan fértil como la siempre primaveral Barcelona. Quédense con nosotros y descubran todo lo que tenemos que presentarles, porque no es poco. Aquí tendría que caer animales del cielo para que la gente se detenga y no siga abriendo las orejas y la mente ante tantas maravillas.